Nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla na wa kwendeesya, nĩ mũthenya ũla wa kũsĩĩa maũndũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩwanza kya kĩũteti, masomonĩ, o ũndũ ũmwe na mũvĩanĩ wa ũiiti, katĩ wa maũndũ angĩ mevo mathaũ. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo. Tũlilikana kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o President William Ruto wavingũa kĩkalo kya vamwe kya abunge ma East Africa Legislative Council. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ now'o waweta kana mo ta mapresident ma East Africa nĩmeyũmbanĩtye nĩ kana kũkwata mbau mũtongoi ũmwe kũũngama kwĩtya mwene kĩvĩla wa nzama kana ngwatanĩo ya African Union. Nĩtawa Kawinzi Benjamin Maitha na nĩnaũthokya. Aa nĩ amwe ma maũvoo ala ngũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Amanyĩw'a elĩ nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 ĩtina wa kũkonwa mbanganĩ ya lelũ na ĩla yakĩtĩka lelũnĩ wa kuma mũsyĩnĩ wa Tala. Mbanga ya Tala kũtia amanyĩw'a elĩ me aũmĩu atwai ma mota maikũlw'a methĩwe me ngũnũ lelũnĩ. Nake athi ũvalũkĩla vaaya. Na yu avalũka ĩla mota yatheea, yooka kũovateki ĩla ngalĩ, yooka ũlika ngalĩnĩ ĩĩ. Ngalĩ yĩyoni, nĩ ta yĩyoni ũu, yesĩla kũũ. Syana ii syũkũa nĩ syana sitũ na isũvĩwe, namo mayĩsũvĩa. Ũng'ei wa indo kwĩkathĩĩa kĩsionĩ kya Katine Matũngũlũ, mwĩsilĩlw'a ũmwe aivũwa kĩtutumo. Nĩ kĩndũ ũkũnaa na nĩ biashara ũendeeasya. Kwoou kwa ene nthĩ ma Ndaũnĩ matw'a ũndũ ũmwe, makwata kĩng'ei no kwĩkĩa taili. Ĩndĩ nĩngũtavya ene nthĩ kana maikosaa sheria mokonĩ, nũndũ thayũ wa mũndũ wĩ maana mũno. Na nĩtũkũelesya ĩũlũ wa syĩko imwe sya kũsaanĩa. Amanyĩw'a elĩ maitiwa nĩ thayũ sukulunĩ wa Mũkĩndũ nĩ kũũya mũomonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩ ya Kitui. Na ndawa, sijui amegonjeka ya ile malaria kubwa, kurudi ikawa sasa mpaka apelekwe Ishiara, huko ni Embu County. Alipimwa malaria wakati alipelekwa sehemu za Ishiara na akaonekana hakuwa na malaria. Nĩnaũthokya, amanyĩw'a elĩ nĩmaũmĩa mũno na matwawa sivitalĩnĩ wa Ngũlũnĩ kũkwata ũiiti ĩtina wa mbanga ĩmwe na ĩla kũkonia ngalĩ ya kĩmbene na mota kĩsionĩ kya Tala, ĩla yĩ sub kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mike Ndunda nĩ mũandĩki witũ kuma kĩsionĩ kĩu na nĩwavika mbanganĩ ĩsu na atũetee maũvoo ta ũũ. Amanyĩw'a elĩ nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 ĩtina wa kũkonwa mbanganĩ ya lelũ na ĩla yakĩtĩka lelũnĩ wa kuma mũsyĩnĩ wa Tala kũthi mũsyĩnĩ wa Kangundo. Syĩ ilĩ syũkĩte sisembete, na yu ĩmwe yooka ya overtake mota ĩno yasemba, yĩkuĩte syana sya sukulu yasemba yavĩtũu, na yo ĩla yavĩngĩswa yooka yĩlũĩte, syana sya sukulu syavalũkĩla vaa, nake athi ũvalũkĩla vaaya. Na yu avalũka ĩla mota yatheea, yooka kũovateki ĩla ngalĩ, yooka ũlika ngalĩnĩ ĩĩ. Ngalĩ yĩyoni, nĩ ta yĩyoni ũu, yesĩla kũũ ũtee ũu. Ene nthĩ kana ngũsĩ sya metho ila syamina kũneena na syũki ya maũvoo nĩsyaelesya kana nĩ kamota kamwe kala kekuĩte amanyĩw'a ma sukulu wa Matũngũlũ Boys ũla wĩ sub kaũntĩnĩ ya Kangundo, vala mavĩngĩsana na ngalĩ ĩmwe na ĩla nĩ ya kĩmbene yumĩte mũsyĩnĩ wa Kangundo na makongana kyongo kwa kyongo. Aa elĩ nĩmaendee na ũkwata ũiiti. Nĩnavika vaa spot ĩla nooka neethĩa andũ ma motorbike makongana na a smoker. O kavindanĩ kau nĩ kana amwe ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ nĩmamina kũelesya syũki ya maũvoo kana nĩmekwenda atwai ma mota maendee na kwĩthĩwa me ngũnũ mũno kavindanĩ kala maendee na ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũkui, mũno mũno ĩla kwethĩwa na amũika aingĩ ala maendee na ũsyoka masukulunĩ. Anake aa ma bodaboda, nĩtwenda ũmakũlya mũsimu ũũ wa syana sya sukulu isyokete, maeke ithukĩĩsya twana tũnini twa sukulu tũimea tũsembete nĩ kenda tũvike sukulu. Matwae syana sya sukulu o mbola, nũndũ o vala keĩ nĩkesĩ keselewa kayĩka ata. Na nĩ bora mo make protect thayũ woo na wa syana isu, nũndũ area ĩno ya between here Tala na Kangundo nĩ very risk. Syana ii sitũ iisemba mũthemba. Syĩko sya ene nthĩ kwĩthĩwa maikonanw'a mbanganĩ sya tũmota kuma sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ na Kangundo kana sokonĩ sya Tala na Kangundo nĩsiendee na kwingĩva. Syana ii syũkũa nĩ syana sitũ na isũvĩwe, namo mayĩsũvĩa. Ndilivoti ya syũki ya maũvoo kuma sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo nĩtawa Mike Ndunda. Sukulu wa Mũkĩndũ na ũla wĩ kĩsionĩ kya wodi ya Mumoni ĩla Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩũendee na kwĩthĩwa na kyeva ĩtina wa amanyĩw'a elĩ kũtiwa nĩ thayũ ungu wa syumwa ilĩ kwa syĩndũ ite kũmanyĩkana kumana na ũwau ũmwe na ũla ũwetwa kwĩthĩwa wĩ ndetema ateo ĩtina wa kũthimwa na ataalamu ma ũiiti ithimo syoo makethĩa ti ndetema. Maũvoo aa tũkũmbanĩsye mailyĩ ta ũũ. Na mwalimũ mũnene wa sukulu, Josephat Kĩmũthoo, nĩ kana amanyĩw'a manambĩĩisye kwĩtha na mawonany'o ma kũũmwa nĩ mũtwe, ũvyũvu mwĩĩnĩ, kũua manyũũ, kũtavĩka na metho kũvĩndũa langi kũtw'ĩka yelo. Kĩmũthoo easya kana ndaneesĩ mawonany'o aa nĩ ma ũwau wĩva, na amanyĩw'a angĩ kauta nĩmanaĩ manaiitwa na makasyokethya sukulu. Ambayo hatukujua, na saa hii watoto wanaendelea kutulia na hatuna shida nyingi sana, pengine kama kuna shida ingine. Katikati ya mwezi huu wa pili ndio mtoto wa kwanza wa grade 2 alikuwa anaitwa Munywa Kyalo, ndio alianza kulalamika kwa ugonjwa wa kuumwa na kichwa na akaenda nyumbani kushughulikiwa huko nyumbani. Wakati alienda nyumbani, baada ya wiki moja, akawa ugonjwa umezidi, akawa alipande Ishiara level 4, alafu akawa amesindia, akaenda Embu, alafu wakati aliaga, alikuwa, mwili wake ulikuwa umebadilika kuwa na rangi ya manjano, hiyo yellow, na macho yalikuwa yellow. Baadaye, baada ya siku chache, mwingine akalalamika magonjwa kama hayo. Alikuwa anaumwa na kichwa, akaenda, alafu akaenda nyumbani, apewe dawa, akaenda dispensary inaitwa Mukuyu ama Konyu, akawa alipanda Ishiara, na yeye wakati alienda, alirudi nyumbani, alikuwa anaumwa na kichwa na alikuwa anatoka damu kwa mapua. Baadaye usiku huo akaaga. Alafu siku ya Jumatatu watoto watano walikuja kuomba ruhusa wakiwa wanalalamika kwa kuumwa na kichwa, na wote tuliwaruhusu wakaenda hospitali hiyo ambayo iko karibu inaitwa Konyo Dispensary. Wakapewa dawa, wakarudi nyumbani, na sasa wamepona, wamerudi shuleni. David Musili, na ũla nĩ mwendwa wa mũmanyĩw'a ũũ ũtiiwe nĩ thayũ, easya kana kamwana kaa kanatiiwe nĩ thayũ, mendee kũmantha nzĩa ya kũkavĩtya sivitalĩnĩ wa Ishiara Level 4. Kawa ameenda hospitali ya Tharaka Mukuyu, huko ni Kanthungu. Ikawa sasa ameenda kupata matibabu huko. Kufika huko, daktari akasema hakuna dawa, sijui amegonjeka ya ile malaria kubwa. Kurudi, ikawa sasa mpaka apelekwe Ishiara, huko ni Embu County. Na kwetu kuna hospitali pengine pale imejengwa, haina madaktari, imekaa almost tuseme kama miaka 12. Kwa hivyo, kwa upande wa kwangu, sisi tumesumbuka kama familia, na ningeomba exactly governor atushughulikie mambo ya daktari hapa kwetu, tuwe tunapata matibabu. Nake MCA wa kĩsio kĩĩ Titus Kasinga nĩwakũlya ũkunĩkĩli mbeange wĩkwe nĩ kana kũmanya ũwau ũũ nĩ wĩva na ũtonya kũiitwa ata. Leo hii, baada ya kuwafariji na kufariji familia hizi mbili, ningependa kutoa wito kwa uchunguzi zaidi. Ningependa kutoa wito kwa wizara yetu ya afya, yule ambaye anasimamia sehemu ya Mwingi North Kaskazini aweze kuweza kuweka kikosi cha madaktari wetu watembelee shule ya Mukindu Primary na watembelee eneo ambayo inazunguka ili waweze kuweza kuangalia, watoe samples kama ni mambo na damu, watoe samples na wachukue samples kutoka kwa watoto na waangaliwe vizuri ili tusije tukapata maafa mengine zaidi, kwa sababu hii ambayo sasa kwa sasa iko, hata leo hii wakati nimeweza kutembelea pia shule hiyo ya Mukindu, nimeweza kupashwa habari kwamba kuna mama na kuna watoto wengine ambao macho yao ni mekundu na hatujui ni ugonjwa gani. Kwa hivyo natoa wito kwa kikamilifu kwamba wizara yetu ya afya iajibike na iweze kutusaidia na mambo kuzuia maafa zaidi. Mĩio ya ũiiti vamwe na ndawa sivitalĩnĩ ii sya kaũntĩ ya Kitui. Stella Mwelu, ndilivoti ya Kamba TV. Tũtanĩsya na mavoo asu ma kũmakya nĩ kana mwĩsĩlĩlo ũmwe wa ũng'ei wa indo nĩ wakitanĩw'a nĩ ene nthĩ aing'ea indo mũthemba wa malondu na vala wavũwa kĩtutumo mbee wa kwĩtanwa nĩ maovisa ma ũseseei kĩsionĩ kya Katine Tala ĩla yĩ Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ, vala kivũ wa kĩsio kĩĩ waumya ũthuthyo kũla kwĩ ene nthĩ methĩwe matekwosa mĩao mokonĩ na vandũ vake kũmanengeleanĩlya esilĩlw'a ma mũthemba ũũ kũla kwĩ mĩvea ya ũseseei. Mwĩsilĩlw'a wa ũng'ei wa malondu kuma Katine ũla wĩna ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweekĩwa mbĩnĩ na avũwa kĩtutumo nĩ ekali ma Katine na Ndaũnĩ ĩla yĩ sub-kaũntinĩ ya Matũngũlũ. Ũng'ei wa indo mbaa malondu na mbũi kĩsionĩ kya Katine na Ndaũnĩ nĩũendee na kwĩkinyĩa mũno. Ũu waneenwa nĩ ene nthĩ na ekali ma kĩsio kĩĩ. Nĩvakwatwa mbũlĩli ĩmwe ĩla yĩnathasya ĩlondu ya mwene, nekatw'a kwenda kũyĩthoosya sokonĩ wa Tala, na ĩtw'ĩka ti yo ĩvinda ya mbee kwoneka sokonĩ ũsu. Nĩ kĩndũ ũkũnaa, na nĩ biashara ũendeeasya. Kwoou kwa ene nthĩ ma Ndaũnĩ matw'a ũndũ ũmwe, makwata kĩng'ei, no kwĩkĩa taili. Victoria Mũlalia na ũla nĩ mwene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ nĩwakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũseseei kũvatha kĩsio kya kwa kĩsese kĩnini kya volisi ta nzĩa ĩmwe ya kũvyaĩa ũsangili. Nĩtwaamũkĩa kĩko kya kũmakya mũno. O tondũ mwĩsĩ, ndĩthĩtwe ndineena ũvoo wa ũng'ei nthĩnĩ ya kĩsio kya Ngũlũnĩ. Nĩasya andũ nĩmethĩtwe mayũĩwa malondu, makoyĩwa mbũi, makoyĩwa ng'ombe. No ũmũnthĩ nĩvakwatwa mũndũũme ũmwe oyĩte ĩlondu nthĩnĩ ya kĩsio kya Ngũlũnĩ, area ya Ndaũnĩ. Kwoou nyenda kũlya silikalĩ witũ twongeleelwe asikalĩ nthĩnĩ ya Ngũlũnĩ Police Post. Na vatonyeka, tũnewe police post vaa Ngũlũnĩ. Na twĩnewa police post Katine. Na vatonyeka, twĩnewa Mulika Mwizi. Na vatonyeka, Mulika Mwizi ũke mũthenya wa ũnĩ, nũndũ andũ maitũ ona amwe maumĩte mbiasalanĩ nĩmeũkwatĩwa kũu nzĩanĩ. Mwĩsilĩlw'a ũũ nĩwovow'a nĩ maovisaa ma volisi ma Ngũlũnĩ na atwawa Ngũlũnĩ Level 3, ĩla nĩ sivitalĩ yĩ vakuvĩ na kĩsionĩ kĩla mwene nthĩ ũyũ wamina kũvũĩwa. Mũnini wa kivu kĩsionĩ kĩĩ aikũlya ene nthĩ kũeka kwosa mĩao mokonĩ. Nĩnakwata ũvoo wa kana ve mwanake eũyĩte malondu ngalĩko sya Katine, vala wooka ũtwĩthĩa e mũvũe mũno nĩ andũ nĩ kĩko kyu kya kũya malondu. Ĩndĩ nĩngũtavya ene nthĩ kana maikosaa sheria mokonĩ, nũndũ thayũ wa mũndũ wĩ maana mũno. Na mwanake maitũ nĩngũmakũlya, tafadhali, tũthũkũmei, tũeke ũtegemea syĩndũ sya ũng'ei, nĩkwĩtha ti nzeo. Ndilivoti ya Kamba TV nĩtawa Mike Ndunda. Ĩndĩ kwa asyaĩĩsya ala masiasya Kamba TV nthĩnĩ wa Facebook yitũ, tesya kana kwa oyu Facebook ndi kũthũkũma. Nĩtũsyoketye ĩtina ũthyũmũo mũnini, ndũkathi vaasa. Ũendee kwĩloela Kamba TV. Akamba nĩtwĩsĩ kana kĩndũ kĩla kya vata vyũ kũnenga mwana waku kana kũtia mwana waku nĩ kĩsomo. Na yu tũneena namina kũthandĩka nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩmwe kĩla kĩtongoetye kĩtawa Christian Industrial Training College, kĩla kĩtonya kũtetheesya mwana waku kũkwata skill ĩla ĩtonya kũmũtetheesya nthĩnĩ wa maisha ano. Naitwa Peter Macharia, mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule ya Christian Industrial Training College ambayo ni shule ya kiteknolojia. Tumesajiliwa na serikali ya Kenya kupitia TVETA, na pia tuko center ambayo inafanyiwa mitihani ya KNEC, NITA, pia tuko na KASNEB, na tuko na ICM. Kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Christian Industrial Training College nĩkĩmanyĩasya kuma level ya grade test, artisan, certificate na diploma. O ĩngĩ, nĩtũvundĩasya CDACC level 3, 4, 5 and 6. Nthĩnĩ wa School of Engineering, twĩna courses ta Electrical Engineering, Mechanical Engineering, Automotive Engineering, Welding and Fabrication, Plumbing, Building and Construction, Carpentry and Joinery. School of Hospitality, twĩna courses ta Food and Beverage Management, Catering and Accommodation. Nthĩnĩ wa School of Cosmetology, twĩna Hairdressing and Beauty Therapy, Nail Technology. School of Computing and Informatics, twĩna courses ta ICT, Graphic Design, Information Science. School of Business, twĩna Business Management, Sales and Marketing, Accounting, Entrepreneurship, Human Resource Management, Social Work and Community Development, na twĩna courses syonthe nthĩnĩ wa School of Fashion and Design. Twĩna nyũmba sya ũkoma sya amanyĩw'a ma eĩtu na anake. Wosani oyu nĩ ũendeeye. Kũneenany'a naitũ nĩ kana kwĩyandĩkĩthya, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0705 057 428 kana 0722 277 523, kana ũtũthoke maovisinĩ maitũ ala me vaa Thika Makongeni, kũng'ethanĩsya na Polysac Limited. CITC, Technical and Business College, Education for Life. Next time panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Ebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Ũendee kwĩloela Kamba TV. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩloela Kamba TV kwa maũvoo maitũ. Na ĩndĩ lilikana, Facebook ĩyĩ kũthũkũma mbikĩa oyu, na nĩngĩ tĩkwatĩkana maũndũ asu nĩmaendee na kũthĩnĩkĩwa na nĩmekwĩthĩwa maisyokethya. Twĩlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kya Skyline kĩla kĩ Embakasi ya umĩlonĩ wa sua nĩmeũteta kumana na kũomboewa mawĩkalo moo na ala methĩĩtwe mayĩkala kwa kĩla mekwasya kana mũũnda ũũ manengetwe nĩ silikalĩ. Ĩndĩ oyu nĩmaendee na kũomboewa kwa itumi ila itanamba kũeleeka. Onesimus Mutiso nĩwatembea kĩsionĩ kĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩsu ĩilyĩ ta ũũ. Ene nthĩ aa na ala me athatu mũno nĩmasya kana MCA wa Utawala Patrick Karani avikie vaa na kwambĩĩsya waki wa nyũmba ii, na ila kĩeleelo kyaĩ kũmanenga mũika mawĩa kwĩsĩla ũtandĩthya, ĩndĩ ũmũnthĩ meseng'a nĩ ata matinga kuma ovisinĩ wa ngavana Johnson Sakaja mavikie vaa ũseseeinĩ wa maovisa ma volisi na kwia nthĩ nyũmba ii. We are ready. Sababu wameleta hizi bunduki zisimamie hii kazi ya kubomoa hizi vibanda, hata hazijafika 20, na wanaleta askari. Hakuna court order. Hakuna court order. Hakuna notice. There was nothing. Hakuna kitu walituletea hapa. Na tunakuta tinga imekuja, imekuja na askari na watu wengine wa matumbo kubwa kubwa, sijui akina nani. Kama ni Sakaja amewatuma, mwambie it is final stage. Sakaja akuje hapa. Ndio tutatoka hapa. Pia kutuma maaskari wake wakuje hapa kutunyanyasa. Sakaja mwenyewe anajua tumechomekewa. Na watu wako mahospitali. Na watu bado wanakufa. Na bado anatuma watu wake wakuje watubomolee. Mũtumĩa wa kĩsio kĩĩ aiseng'a nĩ ũndũ kĩla mũthenya kũthi ũngĩ mũradi yĩthĩĩtwe yĩkũmĩlwa nĩ mathĩna. Atongoi maĩvika na ĩtina kũema kũkwata ũsũngĩo vala wamwe na ngavana Sakaja ametane na mathĩna ala mamatwĩte kyonthe. Babu Owino wetu akuje. Tunajua mtu wetu hapa ni Babu Owino peke yake. Nobody can help us. Only Babu Owino. Only Babu Owino can help us here. So Babu Owino akuje atusaidie. Na yule mtu amesimamia hivi vitu vibomolewe, tunataka kumjua leo. Na kama hatakuja, hata sisi tukimjua, na sisi tutamfanyia the same. Jana tumelala nje. Kwa sababu gani? Tumeambiwa kuna basi ingine inataka kulipuka pale. Walituambia hiyo maneno ya basi imeisha. Tumelala nje, hatujalala kwa nyumba. Kwa hivyo Sakaja kama ameallow watu bado kufanya kazi ya mbele ya watu, tunasema aende nyumbani. Aende nyumbani, hakuna amani. Sio kubomolewa, sio kubomolewa. Watu wanakufa. Hata security hakuna. Kwa hivyo tumesema Sakaja aende nyumbani ama akuje hapa aongee na sisi. Ũmwe wa atandĩthya nĩwasya kana manengiwe mwanya make vaa ĩtina wa mũlati ũkũvingũwa nĩ MCA woo, na mayĩyanenge notice nĩ serikali yũka kwombwa, na kwoou maikũelewa nĩkĩ matanaanewa ĩvinda ya kwĩana nĩ kana kũvetanga mali yoo ĩla manatũmĩie kwaka. Na serikali ndio tunashindwa, kwani hii kibao si ya serikali? Kwani for the word go hawajaijua hii kibao ni iko hapa? Ndio hata tunashangaa. Si wangekuja mara ya kwanza, si wako wengi hapa, county government wako wengi. Wangekuja mara ya kwanza waone hii kibao si halali watoe na watuambie hii kitu si halali, hatungejenga. Lakini sasa wanangoja wakati tumejenga, tumemaliza kila kitu, ndio wanakuja kutubomolea. Hiyo sio haki. Sasa tumemaliza kila kitu ndio wanakuja. Hiyo si haki. Hata mimi naomba serikali iingilie kati. Kwa sababu saa hii nimeweka pesa yangu hapa saa hii, na hii uchumi nikifikiria ni mahali penye mimi mwenyewe nitakuja kujitegemea, hata mimi nipate mapato yangu ya kila siku. Ene nthĩ aa measya kana ngavana Sakaja nĩwoolilwe nĩmo, na kana ĩla mekũmbĩlwa nĩ mathĩna, no mũmbunge woo wĩthĩĩtwe aimetaana, maikũlya maelewe nĩkĩ nyũmba ii syaomboa mate atavye. MCA Karani na ndiye aliauthorize hiyo kitu iwekwe hapo. Na wakati iliwekwa hapo ndio tukaanza kujenga. So tunashangaa ni kwa nini zinabomolewa na hiyo billboard iko hapo. Why? Kama haikuwa ya ukweli, kwa nini iliwekwa hapo? Kwa nini imekaa hapo kwa huo muda wote? Mpaka store zote zikajengwa, mpaka zikafika mahali zimefika. Why? Tuambiwe ilikuwa kwa hapo kwa nini na ni kwa sababu gani? Kama ilikuwa ni ya kudanganya Wakenya, basi walipwe. Tulipwe. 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 Ona ũu wĩ o vo, nĩmaweta kana ona ĩtina wa kũomboa kwa nyũmba ii, nĩmeũsyoka kũsyaka ĩngĩ, nĩ kana ala manangĩwa malĩ yoo methĩwe maikwata aki yoo. Tupewe court order ile iliauthorize hii demolition. Kama hakuna court order, Sakaja akuje atuambie kwa nini amebomoa. Kwa sababu hizi magari ni zake. Ile ni yake imefunga pale. Na hii ingine ni yake. Na hii ingine ni yake. So tunataka kujua ni kwa nini tumebomolewa. Just that. Hizi vitu tutarudisha, wapende, wasipende. Tutarudisha. Hizi tutarudisha, wapende, wasipende. Tutarudisha. Watabomoa leo, wabomoe kesho, na tutaendelea kurudisha mpaka as far as tunaishi hapa. Kĩthito kitũ kya kũneena na MCA wa kĩsio kĩĩ kya Utawala kĩinasya matunda ĩtina wake kwĩthĩwa atekwosa simũ sitũ. Ekali ma kĩsionĩ kĩĩ kya Muradi measya kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa kweekĩiwe kĩvwaũ kya kwonany'a kana serikali ya kaunti ya Ilovi nĩyametĩkĩlilye nĩ kana methĩwe matonya kwaka nyũmba syoo vaa, maamũkĩa kĩĩ ũmũnthĩ kĩokonĩ, na meseng'w'a nĩ kyaũ kĩendeeye serikali ya Ngavana Johnson Sakaja yĩkĩte ata nĩ kana kũmasianĩa na maũndũ ta aa ĩvindanĩ yũkĩte. Kuma vaa kĩsionĩ kya Fedha, kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩ Onesmus Mutiso. Ĩndĩ tĩkwatya kana serikali ya Kenya Kwanza na ũngamĩi wa kaunti Ilovi nũmina kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu wa ekali ma Skyline. Twĩlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana kwa mĩthenya ĩlĩ syana ila syĩkalaa kĩsesenĩ kya kũsũvĩa syana kya Muradi na kĩla kĩ Embakasi ya umĩlonĩ wa sua syĩthĩĩtwe iyĩkala nza kumana na mwaki ũla ũneethĩiwe mwaki wa kĩtai kwĩ mĩthenya ĩlĩ mĩthelu na kũvĩvya kĩsese kĩĩ vala syana isu syĩthĩĩtwe, na yu mekũlya ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ nĩ kenda matetheew'e na kũsyoka vala manaĩ. Syana mbee wa 50 sya nyũmba ya kũsũvĩa syana ya Faith Home, ĩla yĩ Muradi wodinĩ ya Utawala, Embakasi East, kaũntinĩ ya Ilovi, syĩ na ũkomo ĩtina wa nyũmba syoo vamwe na ilasi kũkwata mwaki na kũvũtha malĩ ya lato ũte na ũtalo. Nyũmba ĩĩ ya Faith Homes yĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kya myaka 22 kuma yambĩĩa, vala methĩĩtwe maitaĩthya syana syĩnyiva 300. Twĩthĩĩtwe vaa kwa ĩvinda ya myaka 22 kuma ĩla twambĩĩie. Syana ila twĩthaa twĩtethya vaa nĩ mbee wa syana 300. Ve na ala maminĩte sukulu, ve na ala me mawĩanĩ, na ve na nginya ala oyu maminĩte form 4 na makamina colleges mate wĩanĩ. Twĩ na secondary, twĩ na university, na twĩ na ala me colleges mbalimbali, na twĩ na yu twĩthaa na kuma form 1 na form 4 kĩla mwaka, na yu twĩ na kĩlasi kĩĩ kĩngĩ kya CBC. Director wa Faith Homes, Faith Kamana, easya kana anamũkiwe nĩ ũvyũvu mwingĩ, ayũlwa nĩ mbungũo sya nyũmba ingĩ, kĩndũ kĩla kĩnasukumie atũi kũtũla mĩomo na kwĩtaana syana. Kwĩ Sunday kĩndũ saa 4 sya ũtukũ na nusu, syana syauaa savasi na nyie neethĩa naĩ o mũnou kiasi, nũndũ naĩ o wĩanĩ wa Ngai na neew'aa nĩnoangĩte. Yĩla naminie ũya na kũnywa, namea eka nĩthi o mwange, na twathi na syana ila nini syalika nyũmba yo, nakwa nalika kwakwa. Na yuyu kweethĩwa ĩtina wa kĩndũ ndatĩka 20, nĩnambĩĩie kwĩw'a ĩyuutĩa ĩte ya kawaida, na yu nasya eka naamũke nĩvingũe ndilisa kana nĩumye vulana. Na yu ĩla naamũkie, nasisya ũu nakomanie na mwaki ũvĩvisye the next room ĩla yĩ neighboring, nginya mĩomo noonaa yĩivalũka nthĩ. Kwoou nĩ mwaki wakwete naĩ mũno. Kĩndũ kĩla naĩ o nĩtonya kwosa no simũ, nũndũ syaĩ vakuvĩ nakwa na ĩmwe nginya ĩkwĩkĩa kĩatũ. Nasemba nĩlikĩte kĩla rumunĩ, numalĩtye syana nĩsietete kũũ nza, no mwaki ũũ ũsembie. Na yu twĩndĩ kumya syana, nũndũ twaumasya syana mbungũo, nĩnũlilwe isu syonthe syĩ vu nyũmba, nĩyo yĩ mwaki. Yu neighbours imwe matũtethisye kũtũla mĩomo. Matũla mĩomo ya ĩtina, matũla ya mbee. Ũu wĩ o vo, kana kamwe nĩkaendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kenyatta ĩtina wa ũkwata maũmĩsye ma kũvya, kevithie ungu wa mũto kwĩtaana na mwaki, ĩndĩ kakitanĩw'a. Syana syonthe vyũ. Na yuyu ĩla twaumisye i syana syonthe, ve kana kamwe ko ĩla koonie mwaki, kamanya kelika kũu ungu wa mattress, nĩ kana ketethye koonaa kalika vu kayĩvya. Tĩiumalya syana tũyakona, yu twesie o kwĩw'aa kaĩ kaĩa vandaĩ w'o twakosie kaĩ nĩkavĩte, nĩkavĩte ũthyũ, moko na maaũ ke Kenyatta Hospital. Na oyu tũnene yu mũthenya wa ũmũnthĩ yuyu, ve ala natũma vu by saa 6, nũndũ nĩvendeka blood donation, nũndũ kĩla mũthenya keĩkĩwa kĩw'ũ na nthakame. Kĩla mũthenya kĩw'ũ na nthakame. Na yu kwoou, nĩtweka ata? Nĩnatũma andũ nĩ kana maimeka ata, nũndũ nyie nditonya kumya nthakame yu. Nĩnatũma ala matonya ũtethya, na me kuku nĩmotũsũngĩa. Na nĩtũkwĩkĩa Mwĩai kana kana kau nĩkeũsova, kau kekoka yu. Faith easya kana nginya yu mainesa ũmanya umo wa mwaki ũũ, aitũngĩa mũvea ũtongoi wa kĩsio kĩĩ, aiweta kana nĩmethĩĩtwe maũtethyo kwoo. Kũvikĩa ũmũnthĩ, ũkw'o tũyaisomanya ũ mwaki waumie va, wookie ata, wakũsiwa ĩ kyaũ, lakini nengĩ no tũnakũlasw'a nĩ volisi nũndũ Ngai nĩweewie tei, Immediately after 10 minutes, baba zimamoto itatũ, our area MCA was also here, our area MP Babu Owino nake ĩyo anaĩ vava. Nĩwe ũtũnatũtethisye na tũvesa twa kwiia, nũndũ kũna ing'ei mbingĩ sinalikĩlaa kĩla vandũ. Kĩla tũnaĩ tũtethye tũnaumasya kĩivika vaya nĩkĩkuiwe. Measya mo maineĩta na kĩndũ o na kĩmwe ateo mathayũ moo moka. Aiwete kana uniform vamwe na mavuku nĩmanavĩĩe na kũtwaĩĩsya amanyĩw'a amwe kũlea ũsyokethya masukulunĩ. O na mayĩ na kyaũya, vai kĩla me nakyo, mayĩ na mbee kana ĩtina. Ithyĩ, kĩla tũnatethisye vaa nĩ mathayũ maitũ. Tina ĩtũtethya o na yu ve syana sisyoke sukulu ũmũnthĩ mainethi, nũndũ uniform nĩinavĩe, iatũ, mavuku, kwoou nĩ namo vaa, na tũyĩsĩ makasyoka ata kana matonya ũsyoka ata, teka Ngai ew'e tei. Kũua yuyu, tũuaa lĩu wa mũthenya ũmwe wa andũ 50. Vaa kasilia kala tũtethisw'e akwa nĩ ivaketũngwa iko malana, nũndũ ĩ kaini kakaua kyai malana 5 nĩ kana kĩane. Tĩinga ĩsilia, tĩinga kĩkombe, tĩinga kĩsiko. Yu mũthenya wa ũmũnthĩ, ii nyũmba tũkasitũnga ata, kana tũkaaka ata, kana tũkasyĩka ata, tũyĩsĩ. Nũndũ twĩsĩ twambĩĩa va na twĩminĩa va. We have nothing, nothing, nothing. We are starting from zero. Ũla twĩ naw'o kabisa, yu nĩ mũnene, mbee nene, tũyĩngwa lĩithĩ tũtonya kwasya twĩ na lĩu woya, tũyĩngwa ĩvula tũtonya ĩvw'ĩka, tũyũkoma, tũina va ũkoma, yu tũnathie tũsomba tũngĩ vu twaatha, tũsomba twĩlĩ, nũndũ nĩkũkĩie ĩtha kũyua, nĩ kana kwĩsĩthya, nũndũ ve syana ila nene na ve inini, na tũimatũlanĩla onthe vamwe. Twasya, yu ĩla twathie mabati twĩthĩa twĩkĩie me maima yu kũu ĩũlũ. Kwoou, ii nyũmba suu o ũndũ ũmwe na nza, na nũndũ wa kusya yu ndĩkomeka na ndiyĩka kyaũ, lakini nengĩ tũkomie ovu, nũndũ tũikomaa, twĩkalĩlaa kĩvĩla kũkakya, tũkona ĩngĩ mũthenya nĩweka ata, nĩwathela. Yu for 2 days, asu nĩ maisha, nĩmo maisha ala twĩthĩĩtamo. Andũ ma ngoo ya ũlau nĩmendeka kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya na kĩla me nakyo, o ũndũ ũmwe na serikali ya kaũnti ya Ilovi kwendeka kũlikĩlĩĩla. Mũndũ wĩthaa ayenda ũtũtethya, twĩ na paybill number ya akaunti ya home ĩno ya Faith Home. Yu no ũtũmie ũtethyo through paybill number ya Faith Home kana akaunti ya Faith Home, nĩ kana tũkwate ũtethyo ũsu, nĩ kana tũ divide kũlingana na syana ũndũ syenda ũtethw'a. Ũnũũkwata kĩatũ, kana o ĩvula kana mattress, nĩtũtaĩa Mwĩai mũno mũno na tũkatana mũno. Ngalĩkonĩ ya lĩu, we give food first priority, nũndũ vate lĩu ndũtonya ũsustain syana ithi, na kwoou syĩ na lĩu syĩthaa stress. Kwoou first nĩ lĩu, second nĩ education na maũndũ ala angĩ. 722364510. Twĩ Embakasi East, Utawala Ward, behind Kirinyaga Construction, behind Skyline, opposite Pride Center. Nĩvo twĩ, area yĩtawa Murandi kana Embakasi Slums Dwellers. Betty Mwania, Kamba TV. Na nthĩnĩ wa livoti ĩngĩ yĩ mwanya nĩ kana syĩko sya kũua ini na maeo kwa andũ ala mena myaka mbee wa 40 syonekana syĩkathĩĩte mũno, mũno, mũno nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Na kwĩanana na mwandĩki witũ Patel Mũlevu, nĩ kana ataalamu measya nĩ kumana na malĩu ala mekũĩwa nĩ andũ aa mekũlw'a nĩ kana methĩwe mayĩyumĩlya masivitalĩnĩ nĩ kenda kũthimwa na kũkwata ũiiti. Maũvoo aa tũkũmanyĩsye ta ũũ. Bristles doesn't get in between the teeth. Mũtuo wa ene nthĩ aingĩ ũlea ũvika masivitalĩ ũlilw'a ũima woo wa maeo nĩũtonya ũtuma aingĩ mayasya maeo. June Gaki avikĩte kĩsesenĩ kĩĩ kũĩkwa ũkunĩkĩli ĩtina wa maeo make kwĩthĩa mayũua. I had a terrible toothache, sijalala jana, and while brushing my teeth, nimekuwa nikinotice a lot of bleeding. Easya oosie atũa ĩĩ ĩtina wa ũtw'ĩla nthakame nthĩ ĩla eendae na ũsyaka maeo. That after a root canal, the tooth might be brittle, considering yangu ilikuwa imekuliwa sana. So we put a crown on it to kusaidia for it to last longer. And then for the bleeding, my teeth were cleaned. They call it full mouth scaling. So after cleaning, wakanisaidia, they did prophylaxis. Kwĩanana na Ndakĩtalĩ Zalfa Chelimo, ũiiti wa ũwau ũũ nĩ kũndũ kũtatũ. Avoid processed sugars, avoid drinking too much soda, avoid drinking a lot of even alcohol, unfortunately. They also encourage the growth of bacteria. So you should eat a healthy, balanced diet like vegetables, fruits, and drink plenty of water. Ĩndĩ yoĩ, mũndũ aĩle ũthambya ata maeo? Place it at an angle, and then you move your brush like that. You can do circular motions. This is the recommended technique and not this. If you do back and forth, you're going to hurt your teeth and your gums. So you're supposed to do that for that side, and also in the front part, you do the same thing, and also this other side, you do the same thing. When it comes to the biting surfaces of your teeth, you put your brush like that, but you also try to make circles around, because we have those grooves and fissures that are very natural. If they are not cleaned properly, food may get stuck in between. So you do that to that and also that. Alafu ukifika hapa mbele, you can do a forward motion. That applies to this part of the tooth. Most people brush their teeth and then they forget these other surfaces together with the inner surfaces. Yes, yes, yes. You need to brush your tongue too. Mũvea wa ũthoima maũndũ ma ũiiti va Kenya, KEMRI, wĩweta kĩlungu 98 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ va Kenya ta mena ũwau ũũ wa kũua maeo. Mũvea ũũ wĩongela na ũweta ta kĩlungu 3.3 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ va Kenya nĩmo mayumĩlasya ũlilw'a ũima woo wa maeo ĩvinda kwa ĩvinda. Kwetu, we are normally two doctors, so we can see on average up to even 20 patients, among them being consultations, wengine wao wakiwa wanafanyiwa procedures. Na kũu nthĩ yonthe ĩendee na kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa mũthenya wa ũima wa maeo matukũ 20 ma mwei ũũ, yu nĩkũmanyĩkie ũwau ũũ wa maeo kumya nthakame ta ũtonya ũtuma ũmwe kwasya maeo, ĩngĩ kwĩmanyĩka kũua kwa maeo ta wonany'o wa mawau angĩ wĩvo ũwau wa ngoo, mavũi na stroke. Mwei ũũ wa katatũ, ene nthĩ maendee na ũtanĩa mwai wa ũiiti wa ũima wa maeo. Ũmũnthĩ nĩnakwata ĩvuso ya kũvika vaa sivitalĩnĩ wa Royal Smiles Dental Clinic, ũla wĩ vaa myakonĩ ya Doctors Plaza mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala nalilw'a maeo makwa. Na ũthuthyo nĩũendee kumw'a kwa ene nthĩ kwĩyumĩlya mũno mweinĩ ũũ wa katatũ kũlilw'a ũima woo wa ũiiti wa maeo. Ndilivoti ya Syũki ya Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩtawa Patelwa Mũlevu. Ĩndĩ nĩ livoti ya wĩthĩanu vau kũkonia ũima wa ma, ningĩ nĩ ũkũlyo kwa kĩla mũndũ eyumĩlye na kũsiw'a ũima wake wa maeo, nũndũ maũndũ maingĩ nĩmokanasya na thĩna ũsu. Nĩtwa Kawinsi Benjamin Nitha, tũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtw'a kũsakũa na kwĩloela Kamba TV kwa maũvoo maitũ. Nĩnzyokethetye nthĩnĩ wa kĩkalo kya maũvoo, ndũkathi vaasa. Ũendee kwĩloela Kamba TV. Next time panga line. sherehe. Mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.